Duma nyini n-damma, nyini n-damma ni ko yɛlli ŋɔ. Doro nyɛla sali ko yɛlli, doro nyɛ ninsali ko yɛlli, doro nyɛla sali ko yɛlli. A bara nyɛla ninvuɣ so ŋun zɔri nambɔɣu. Nintam yi daa yi bidibbil ninni bee bipuɣimbil ninni ka di nyɛla fakari. A bara nyɛla ninvuɣ so ŋun nyɛhiri tarinsi nintam. A tumdi tuma ka a wuhiri ma ni a ku tooi tum li sheeje. Bihi bi paai ka kpɛm Tamale daa ŋɔ ni ka a ti nya bɛ ʒirila taha m-be daa maa ni n-ʒiri kaaya. Loori ŋmɛri kukpahi bee zinji ŋmɛr o niŋ maa ya. A bɔri ni a na yɛn bɔhi la ka yi suhu ni o, eh? A mi ni a daa wula kpuɣili. A nyɛ yili ŋɔ ti kom yɔri, nyini n-yɛn tumda n-yɔri li. Laati yɔri, nyini ŋɔ, nyini n-yɛn tumda n-yɔri li. N ni yɛra m binshɛɣukam, nyini ŋɔ, a sani ka di yɛn yirina. Ti paɣiya wumma, luɣimi tibili wum viɛnyɛla. Yi kpalim n doo ŋɔ ni, nyin gbibimi m ma viɛnyɛla. Miri ka ti je ka o suhudee be a zuɣu, maa wumya bɛ o. Miri ka ti che ka o yɛli ka a yɛli labisi, maa wumya bɛ o.